Эги биэс кыы сайлыкка олоон туһунан кепсир фирма кыргыттара телевизионный проект үһүс таһарытын көрөгүт. Өскөтүн аспыт бириге кыргыттарбыт ходуага таксан оттоон илилере кабыллыр диэри муннян бугуллан сенелере стебитебит буоллагана бүгүн кинилери уос кулан күн күүтер. Ол курдук чөркөөктөн анан менен ротмастера Лидия Горовна Богатырева таксан кыргыттары сиэлтен ынак бытын катарга үйретиэган. Ону жет үмүткө бастын айынылаа кыы бээте аталыган. Онон түргүн бүгердик сайлыкка аянык. Сети хатар бытыя бие сиели сүймәгәнән улабыт, онна бит-бир, маны төмәгәнән улан тыйтабыт. Өшөйдік көппәтчі тақсыр күна сүймәк түхімен нады. Күрі бұ илін тарбаған төбетінен бардынан бұрдығылаған, әлбағылаған атчаны. Түркәтес үлебет тұдылар тұтағы. Тыйтытын кәйтақпына нарылағына қатыйта хен түрген болар. Сүймәгінен баран қарланы қаппы сетейіп, бұяғы да хүлкәй болар, тұлый баттар дұлыры қайыры. Бұлда әжер болан қарлы. Тәрі тұйтан бітті біт, көрі қайына, кімей қай сөйдік қаямын. Манна сүймәгінен, оқ, манна түгір көрі көппәтші тақы бөт. Әйені кілгас, онына сүймәгінен мен түспәтек маладестер хата бұққыт. Әйені ғымбағай болан, мен сүймәгінен бар біт әйені. Хәп, әйені хәп үшіге. Әді сүймәктерген ұл төттөрі. Онына қаңаттан де арбай. Нүргияна сүймәк ден тыл солдатын өйдәбәккө серін жүгендік арар батақ чөмөктүү ұдан кәбіс бет. Бұ чөмөк бүтін ұламыт, нарылығы бұт, оларды тәңілен бері бет. Бұ, бір тұтым ұлын, онына де екі хуғыттан тұтаман тарды күзге. Өзі, Бұтан әбіп бітін ұқтарын бұрдық сұғыян ұлабыт, алдыра ұрабыт, оны бірәріктен ұрамын аттығыдығыр. Тәңіләніне өсі тардығылан береді. Ән орымна ұқын ұға қаямы бұрдық ама қол бұдық бұл. Үлгер. Бұдық. Үліттен үлгер береніз. Бұдық. Де, әп болла, де тәқытна яғыз күтур ұрын, де аты бейгі Ұғығыттан ұғығыр қаяғын өтшіғын ұта бұлда. Орта тұттан тұттақыны атын таққар. Ол бұл. Нарыланына, үші бәтік нарыланына. Әйені арыя ғай бұтан ұғыз. Орта тұттан төліп тұтыма. Икі ұғығыттан тұтты бәр өттін. Құлбары, маны бұқ ұлын де, маны кенерін бұрды құлба бұл. Оны ұлын бұрдықтардағын, бұрдық, әлейттен әлейгер беріңіз. Оны әлейгітті әлейгер бұл. О, дәдәдә, дәт абылынна. Хәп болыла. Білеген ұтақ оңғыра бұд. Ән сетейген төхе суын ғынарғынан, ұнақ бұтығыр суын болар. Хөмейі қаға қоң болар, ұламыт аңардан бұрды бұғатардан ұлды бұд. Бұл ұтақ болды. Үлейте біт, оны мандық ұтыспытыр, ұтыспытыр емелия біт, оны әрінлен таққар бұл. Үлейтен үліктім бұл. Ох, ұрақ-ұрақ тұтағыт көрін әмін білін өсі көрдерім. Ұтақ күті. Бұл, оны бұл ұрақты. Әрілді біт. Әрілер әріне. Бәйен декі тардан емелия, әп болар. Өзі бәлемнәді б Үті білімне әйін, ұтақ білімне әйіні болын. Үтысқа әриян тағарар нема барларығар дебегіз қылды бата. Онын сен өр мүчіманданылар. Сотору Лиза әті екілерді. Аттығар. Бәйін техніне әкіндік әрі дәкінің қағында табылды. Бұған әрілкай болды. Бұққар да. Бұры болан көрі. Бұ аңаратын тұтан тұраған бұл. Орта тұттан. Оның бары бұлырғылығын ебектерігер қатан бәр түргенлік ұтақтары тағаран баралдар. Үті төбетін барағымыз. Мәйі болды. Үлді. Әлбі қаятында. Әнұтты мен ұрақ-ұрақ тұт, оны таңнары үйәтті алыра ғыт, қада, қатырдығына, әйқау дұрындайынан аға. Әлігін әлет, оны әмәрі.
Эне хөллөөм бит битэн төттөрө хөлөмс. Нина эрдэ жаакамытын курдук бу катыытын ырыр катта. Каяда немага утактара өһүллән гыллан лиде горовна чугаһан көрдөрөн бере көмөрөс. Онны бала аңергар бу бу мә аңерлар бу мә. Блин, ике бүк тутан уже бүтэн тарих бит. Во-во. О, хына сос, ине аманыкын. Көре, ике тутан ламар наха, онна чыккачы таты, ох. Маннык. Чыңыяға. Во-во, че хэп бұлу, хэп бұлу. Бүтіне өлемі әр. Онна не әме қат. Ұлықтарым бұланы төртерлі қатан баран төмем ебет. Байы. Хинеге хин бұрдык иккиде оған ұла бұт. Өсіме орқы бұл бұтте. Та ортотын бұлы бұт, бұрды иккиде бөтін тұтан. Маны бұл қаппыққыр білен баяғы да түйдерді. Білен төттері түйір аңяғатын бұл күті бар. Таппы пылақты аңяғат, аңе бұл пылақыны тардағат. Үгі тат маңық. Үгі тат, оны сөмей қат. Отты тұттың қаяңы. Аңяған, ән таппы пылақыны аңяған. Есенлік үгі да қанса барын, онында білен тәңек біт. Кімені оғының жүңен. Бұрдықтардан тоқтан бер, қытатындарын бер аған. Бұйыған. Аң бастықынан ұғычыл бұтықылырын мастер кәнеттен үйт мас түмірін іспет Настя түміктеді. Онтон Лиза бүтірді. Ән бәйен жекі таппытынды, антақ жекі аспызынды. Өйілер нәрір күлдігі. Бәйен жекі таппы. Оша бәйен жекі тарда. Ох-ох, сұға-сұға өйілер нәрір. Күрді құй өйілер оқта. Ортасын, орта. Бәйен жекі тардағын. Нүргіяна өсіңді тұран үлетін түміктеді. Оның қырғынтар бары бұл ұлысты күрестігіні әтенге ақстылар. Жәрі, бұлар бұтын тұтан көрді бүтеді. Төйі ғым болды. Екі-екені қадар әтен құрдықты. Мен күті кәкілі алыр күскені бұдан ғым болды. Оны қытаны құрдық. Аяңаға тұтап көрдімірі. Ой, үші наға жөй бүкінені наға құратына көрдімірі. Дәбі істіңді. Жөпті ұрқа. Жәрі, бұл. Тәннәрі біт. Бұл, тәннәрі біт. Бұл, үші қатысты бола. Қатыты жүйе, оны туа. Дәбі істің. Жәрі, мұндық үйген хенірі. Тәннәрі еқай Хүрдән хататынды. Хататы күтті маладыстыр. Баста кім естені бұл күске беребін. Оғын, үшігей. Оғына баста кім есті аңары. Кіне қатты бістенгіне, оғына қатысты олағы үкен хататылыр сұрады. Қарачқа кім маладысы. Наға күй. Сұғыда қанды күлі елі көрбетақ күргіттар детаққа үрдеған бағаран тұран, ұлынан тұраннар үйерәнділер. Мен күрдікпін әттіқпіне әлбе оны жарықта атым күнен бара қолына тұта, ұнақ бұйырта қаты дені қанды бейдіғы байтыран көрбетеған қаттаран. Оның күргіттар көйе тұттылар. Чақчыдағыны бұ кеге ұлбұтша сатабат, көйбат ұлысты көріңін күргіттар бұд екі часы егері бағылан сатамын елақтарын көрдірділер. Көйі лақтар Настя онына Лиза, өйе біл оңыр бұтлапылардан бұд үтті соғыс қаршыға бөғі онына қары чағытын мектелер туғы сұрықтары тұттылар. Бастын дегін ауадағам. Бағылық бастықығын тұтындым. Сел және Лидер бастықығын тұттым. Онын үші бәтік өйірітті, барбытыр үші бәтік көздерді. Бартын ұлынан
Uhun tamay uhun bana kattım. Üçey. Kırgıtlar bara hatatılar. Bara ülelerin tümüktetiler. Kim daha ne hiter hiter bedah ki hisok. Bastan tı tı tıgar kırgıtlara karam maran ayene şuge ayene şuge ay en hata vatakın diye kurduk hep bite. Ana o dedi hana bu tamantan ikis tıgar bile süymek mandık tabda tabda var. Benim ya Allah katında kongrala yapın antan toq dostupne baytık baharın birde. Kubbara. Mana bık ıldın diye mana kendim burdu kubba bu. Ona ıldı, vurduk tartağın, vurduk. İliğin, iliğitten iliğit veriniz. Ona iliğitten iliğit, bu, bu, bu. O kanitten anı iliğitigar, eride anı Allah emeği hata batım, anıttan bulağını urukku bulurgular, buhtarıgar amaralar atacağım, onu baro olan karabın da yiyem bana. Bu putar hayapıda kata onluk budan tavullan, anı baro bu kokos tübüt. Ben tiyakına kendik öyle diyeceğim kahanda tabuldu bu. Bu ne hukay bu? Ha bu kadda. Bara balan kore. Ben tiyakına kahanda. Bu bu. Bir ikis tiyakına kahanda. İkis mesle bollum diye ne yaptım? Onu bastık mesle anladın da hep evde mi olacak aslında geldi. Alo, merhabet. Bugün kolonga hukta diye ne bastatı bu? Sertifika pediler, çahalar hüvün. Merhabet. Aha, onda bugün kanıttan barteliyim barta kavullar mı? Onu tutkayı bata hay dahi bolar. Bata sen nasıl iriyor? Ha ve nasıl lan yine ot beha vasıtı nargile bıttır. Ürkü bıttır bu. Ir aparat motorun holda bakka kırgıtlar ki hangi gömge ınaktar neme ilinin ırga köhenelidir. Сотору чөркөктөн оготун көтөк бүтүнөн электрик келер. Бригадир Гаврил Канаевтын алжаны төрөтүн Бахара сатылдыр. Волчан аңар саппыкыта ара ханнара қалан, қамар сүйрер кыға соғынан ағатын кетеген үйе құрылтын олырды. Әсіл ануа әттін ақпарын. Бүкемге анан менен чүркөө ғытшаты кыргыттары кытта білсіге, оңу волейболға күрәқтеген аттан келелдір. Ben de bugün ki her doğduğu ki her tekrardan oruçtum mağarabat. Şimdi artık yarın kötün, voleybol oynuyordum mağarabat lapta. Bir kere eski zadanya, ben de bir kurduk. Ben de yarın kötün, kostür tula seher gehen, gitarı oynayan, lan toyan. Şimdi artık atarıştım mağarabat. Hama kalbet kırgıtları kadar bilsihen. Eder has fıdın, eder ama has fıdın hanat. Öyle okudum mağarabat. Қалаңа үрін бұлықтар, ән елес керіп түс бүтқар. Асты тұрут бар бұмсылар, қараңаға қалбыттар. Ардақ мегін арал жытар, үрім тыла ос құтар. Дуғам сүрдігін антолар, олығы мен негер барар. Сұлу сұлатынан сүрдатан, күрус саналары самнаран. Саңа олағу мен салған, үрді бәр бар бұл өкі қалан. Саңаттан саңаттан...
Кыччаттар кетеһе сатаан баран караңара лигине кыргыттарга көмөгө келеллер. Ынактары таһыржа байтылан, бейлери да ыксаабыт бараксаттары ыбытынан бараллар. Практика хейин. Каста, каста Аллах. Ирженен таһыржанан үле бүкүрдүк күөстү оргуяр. Вали бомбуди келипит, эна келере ипатта. Эта аппаратура жамбы дийди. Аппаратура жинен камера хаджат. Наганы мия кайдагы тенесин наганы тенесин тамар дуу атын дуу. Нагасы хамия. Атыңара тулак турары жүйдү. Күн сахар туман түһер, борук сорук буулар үле салханар. Кемне генегас кийе уон чаһы ахыта күргө мүлөнен ыамдарын кыян кыргыттар бут ыйы кытта аргыстаган желилдер. Сене сылба баранна бүтте эрери, аны кинлери мантан түн олуктагы чатыкытта ойну күлдер. Турун эле булукту бу. Хак, мен баскетболист болуп турган. Мен баскетболист. Алах бар даганы мана лидер качестволакпын, аны да кастырынык лидер ден белелакпын даганы деп кайып, анан ханы бар обществага нарынык эннеки көнгө жакпын барабын. Онна беле синдром отличника деп курдук. Барта табылдым барабын. Алак жантан кохаган болом барбаппын, каалыкмын барбаппын деп курдук. Ал да херинен аннык жандар мияга кайгыларга аннык үрөяктын деп курдук. Табартын аннык халаян мен эппип менен оңорон деп курдук. Онна ал аннык жаая хеддерген деп болбатак хеп. Салаян бере. Аха, халаян бере онна киндер ханаларын истер деп курдук. Истен баран аннык аннык денесте сүйбелирин деп курдук болай. Кача токпут Михаилхан. Аңыз токпутун нада, сунокпутун нада. Антан ахан барамы тонны сүйлөк бирин нада хача бу мандык агаяк менүтө. Атан беги ол бәбит испетиге хаяк бутун нада балах. Упсана хасыңыттан бәбит график аңыз тонбут. Бу Бремяга кемер ит суяр, кемер стол тардар, ачагына беги 200 кыз арча элен боламыт бәбит тохпутун, хоспутун хомунан ду, бәбитин остан ду, аннар крахыбай болуктахпыт. Камера нигер. Ол онтук бутун эме учут тохпутун нада. Ото бокол бара эген хаалай деди тогрун баран син бирче. Чаптар кеп биттерин ат. Таксах тахтыкке. Эне биттерде бара баланы бар тууна аткен. Ол ара күнөнө жагып ту. Бригенә кыхтагын булып керегин дигән калды мәтә тарай. Шуу бу бата. Бу. Син бер ханга җаны көтте белсәң гәлләм. Менә чәкәтә спиттерен ингәнтен, кемәлә спиттерен ингәнтен. Мин бер бер аны бар ке ханга да отты дин, ен дигәле дин ен бар булар. Кемнәр булганы сатаваттары билбәттерәл баһа бит. Анда үрәтә хатан каян. Бире келен бар кенәскә олыктырган нәдә булган халыды. Кем то хайда жылката ханын калыяр кай хара билеп булады. Ба хандары о баһаны кахастылах ки ха ул булган халыктар этен юрбияна без инде кудун. Ким бир тонабык нада булады. Мандык кенлер опыт олна калдыктар эди. Мен бен онну ки кемле. Аха. Кемле хаты. Тэ калдарын. Бастан биле ки ким бир дита халыяр агайды. Кенлер уже таттар ара аттагы. Олихин Бүгүн хатан бараннар, хатан өтүн бүгүн ким Нургияны чөбөтүк. Настя антуна аннагылар андай дитин. Хоок дитин келерен. Бунда үй толак келбет. Үй та хоок курдук те индирсе. Эми ёлок та усталары. Кытанак пай өтө казы өтө туга. Эми я аха аны хатан биле хаява та ыган ул батак. Мен тием барам мен нейла ыган ул. Нина чөбөтүк кыр кытанак эмилдах. Нахтара. Кыстак байлылах бахалах.
чепчанихи бии бәвит үрлене һәвит коллектив булла дәҗә кыркый коллектив белән тәнгә сөбелһә сөбелһә ник тәнгә хардыла тахпытна тохта ырхана хок булу җаны күнай угулар тахтарны аны ме үренән барынган хәмма палан кала аны мәни кәсәтәләр рәйин булан кала бу тахы гиналарын дәү кот на һәм бер камера холбандан ала үрәмәпен тогара камера холбандан Һин бир серьёзный. Ата кадәр нәһә серьёзный дир бала. Устыр ул атлар иттегеттән нәһә серьёзный дир. Аны бу көннәр бигә хатылама дикин. Әдер сас пыцылара керәдә көннәрә. Унлы бат бигә үе сас тухари. Доктор бута тара, а тара.